Теде мейле Иисус яксесь ошсто ошс, велестэ велес ды пачтясь ломантнень туртов кенярксов куля, Пазонть Инязорксчидензэ. Сонзэ марто ульнесть кемгавтово тонавтницят ды зяро-бути ават, конатнень сон шумбралгавтынзе ормадо ды ванськавтынзе апаро оймеялтнэнь эйстэ. Ютксост ульнесь Магдала ошсто Мария, конаньстэ Иисус пансь сисем идемевсть, Иоанна, конань Куза мирдезэ ульнесь Ирод инязоронь кудоветицякс, Сусанна ды ламо лия ават, конат лездасть Иисуснэнь ды Сонзэ тонавтницятненень эсест ули-паросо. Зярдо пурнавсть Иисусонь перька ламо ломанть, конат састь пертьпельде, Сон ёвтнесь сынест истямо валвелявкс. Вана видицясь лиссь видеме. Зярдо сон видсь, конат-конат видьмекстнэ прасть ки чирес. Тосо сынь чалгсизь ломанть ды кочксизь нармунть. Лиятне прасть кевев модас, Куроксто лиссть ды куроксто коськсть. Эзь сато летькесь. Лиятне прасть кирмалав пулос. Лисевкстнэнь марто кассть кирмалавтнеяк ды лепштизь сынст. Лиятне прасть паро модас. Кассть ды кандсть видьмекст, натой видезденть сядодо ламо. Те валвелявксонть прядозь, Иисус серьгедсь: Кинь улить мариця пилензэ, кунсолозо. Тонавтницятне кевкстизь Иисусонь, кода чарькодемс те валвелявксонть. Иисус ёвтась каршост: Тыненк максозь чарькодемс Пазонь инязорксчинзэ салавачитнень. Лиятнень марто жо мон кортан валвелявксо. Кадык сынь ваныть ды ялатеке а неить, кунсолыть ды ялатеке а чарькодить. Те валвелявксонть смустезэ истямо: видьмекстнэ — Пазонь вал. Ки чирес видезесь невти сетнень, конат кунсолыть валонть, ды мейле тенст сы идемевсесь ды саласы седейсэст видезь валонть сень кисэ, Иляст кемезеве сынь, ды иляст уле идезь. Кев пандо лангс видезесь невти сетнень, конат марясызь валонть, ды сеске кенярдозь сайсызь сонзэ седеезэст. Ялатеке неть ломантнень арась кемема юрост. Сынь кемить ансяк аламо шкас. Зярдо сы кодамояк снартнема-варчавтнема, Сынь потыть кемемастонть. Кирмалав пулось празь видьмекстнэ. Невтить сетнень, конат марясызь валонть, ансяк шкань ютазь эрьва чинь мелявкстнэ, сюпавчись ды тантей эрямось-аштемась лепштясызь валонть, ды сынь а раштыть. Паро мода лангс видезесь невти сетнень, конат марясызь валонть, кеместэ кирдить сонзэ ванькс ды чевте седейсэст ды цидярдомасо кандыть видьмекст. Тень ёвтамадо мейле сон мерсь, кинь улить мариця пилензэ, кунсолозо. Кияк лампанть а кирвазтнесы кедьге алов эли удома эзем алов путомань кисэ. Мекевланг, сонзэ путнесызь лампань кирдема таркас. Ды кадык весе, кить совить, неить валдонть. Эдь арась истямо кекшевкс, конась аволь муеве, ды арась истямо салавань тев, конась аволь тееве содавиксэкс ды аволь лисе лангс. Секскак арседе сень лангсо, кода тынь кунсолотадо. Эдь кинь ули, сенень седеяк ламо максови. Кинь вана арась, сень кедстэ саеви, сеяк, мезесь маряви сонензэ эсензэкс. Весть Иисуснэнь састь авазо ды братонзо, арсесть вастовомс мартонзо. Ансяк сонзэ малас сынь эзть ютаво. Иисусонь перька ульнесть пек ламо ломанть. Иисуснэнь ёвтасть: Ават ды братот аштить ушосо, сынь тонь неевлидизь. Иисус тень каршо мерсь: Монь авам ды братон сетне, конат кунсолыть Пазонь вал ды топавтыть сонзэ. Весть Иисус тонавтницянзо марто озась венчес ды мерсь тенст: Печтясынек эрькенть. Сынь сыргасть, ды уемстэ Иисус матедевсь. Апак учо эрькенть лангс каявсь покш давол. Венчесь кармась пешкедеме ведте, секс тонавтницятне пельсть ваямодо. Сынь пувтызь Иисусонь ды сеересть: Тонавтыця, тонавтыця, эль ваятано! Сон стясь, кардынзе варманть ды ведьвелявкстнэнь. Даволось оймась. Теевсь сэтьме. Косо кемеманк? кевкстизе Иисус тонавтницятнень. Сынь тандадозь ды абунгадозь кевкстнесть вейкест-вейкест. Кие те ломанесь? Сон карды мик вармантькак, ведтненькак ды сынь кунсолыть эйсэнзэ. Мейле сынь пачкодсть Гадарань масторс, кона ашти Галилеянть каршо. Зярдо Иисус лиссь венчстэнть эрьке чирентень, каршонзо вастовсь ошсто сыця цёра ломань, кона колазель идемевстнесэ. Сонзэ лангсо умок арасель оршамо пель, ды эрясь сон аволь кудосо, калмова. Иисусонь неемстэ сон рангозь прась куманжа лангс икелензэ ды верьга вайгельть пижакадсь: Иисус, Верепазонь Цёра, мезе тонеть эряви монь пельде? Энялдан икелеть, иля пиштевте эйсэнь. Сон кортась истя секс, мекс Иисус кармавтызе аванькс оймеялтонть лисемс эйстэнзэ. Те ломанесь уш кувать кирдевсь идемевсенть виензэ ало. Пиштяканть кедензэ ламоксть сюлмсекшнизь кшнинь рисьмесэ, Пильгензэяк кершакшнызь кшнинь тердьсэ, истя лепшиксэлизь азарьксчинзэ. Ялатеке неть сюлмотнень сон сезнилинзе ды идемевсесь пансь сонзэ ломантеме таркав. Иисус поладызе кортамонть ды кевкстизе сонзэ: Кода тонь леметь? Сон каршонзо мерсь: Монь лемем Легион. Эдь сонзэ потс совазельть ламодояк ламо идемевсть. Идемевстне кармасть энялдомо Иисусонь икеле, илямизь пане тоначинь потмакстомо отьмас. А васоло, пандо чиресэ, вановсь тувонь покш стада. Идемевстне кармасть энялдомо Иисусонь икеле, мерть миненек совамс тувотнес. Иисус мерсь совамодо. Сестэ идемевстне лиссть ломаньстэнть ды совасть тувотнес. Стадась сеске сыре чирестэнть кирнявтсь эрькес ды ваясь эйзэнзэ. Тень неезь, Тувонь ваныцятне чийсть тусть тосто ды ёвтнизь неезенть ошканть ды маласо велетнева. Ломатне лиссть ваномо сень, мезе теевсь. Ды зярдо сынь мольсть Иисусонь ваксс, неизь ломаненть, конань потсто лиссть идемевстне. Сон озадоль Иисусонь пильге песэнзэ, оршазь ды паро превсэ. Ломатне пек тандадсть. Неицятне ёвтнизь сынест, кода пичкась идемевсэ колазесь. Сестэ весе Гадаронь эрицятне виев тандадомадонть кармасть энялдомо Иисусонь икеле, туевель сон неть таркатнестэ. Иисус озась венчентень ды сыргиксэль тов, косто сась. Се ломанесь, конань потсто лиссть идемевстне, энялдсь молемс Иисусонь марто. Иисус кучизе сонзэ истямо валсо: Велявт эсеть кудов, ды весенень ёвтнек, кодамо ине тев тейсь тонь туртов Пазось. Те ломанесь тусь. ды весе ошонтень ёвтнесь, мезе тейсь сонзэ туртов Иисус. Ломатне умок учость Иисусонь. Ды зярдо Иисус велявтсь мекев эрькенть омбоце пелев, весе вастызь сонзэ кенярдозь. Вана Иисуснэнь сась синагогань прявтось, лемезэ Яир. Сон прась Иисусонь пильгс ды энялдсь: Инескеть, сак монь кудос, монь вейкине эйкакшом, кемгавтовошка иесэ тетернем кулома лангсо. Иисус сыргась мартонзо. Тов молемстэ ломатне пек эцесть Иисусонь малас. Ломатнень ютксо ульнесь ава, кона кемгавтово иеть сэредиль верень чудемасо. Авась весе ули-паронзо ютавтызе ормаменстицятнень лангс. Ялатеке сон киненьгак эзь шумбралгавтово. Авась сась Иисус удалов ды токизе сонзэ ланга оршамонзо цёконть. Сеске лоткась эйстэнзэ верень чудемась. Иисус кевкстсь: Кие монь токимим? Кияк эзь ёвта пря. Петра ды Иисус мартотне мерсть: Тонавтыця, тонь перька ламо ломать ды весе эцить эйзэть эрьва ёндо. Тон жо кевкстнят: Кие монь токимим? Иисус ялатеке мерсь: Кие-бути монь токимим, мон мария, кода эйстэнь лиссь вием. Тень марязь, авась чарькодсь, сон эзь кекшеве Иисусто. Секскак сорнозь сон лиссь Иисусонь икелев, прась куманжа лангс ды весе ломатнень икеле ёвтась сонензэ, кодамо тувталонь коряс токизе Иисусонь ды кода сеске пичкась. Иисус мерсь тензэ: Сазором, иля пеле, кемемат шумбралгавтынзеть тонь, азё седей оймамо марто. Зярдо Иисус кортась аванть марто, сась синагогань прявтонть кудосто ёвтыця ды мерсь: Тетернеть кулось. Иляк уш сыргавтне тонавтыцянть. Ёвтазенть марязь, Иисус мерсь Яирнэнь: Иля пеле, ансяк кемть. Ды тетернесь вельми. Зярдо сынь пачкодсть прявтонть кудос, Иисус Петрадо, Иоанндо, Яковдо ды тетерненть тетядонзо-авадонзо башка киненьгак эзь мере мартонзо совамс. Кудосонть весе ломатне авардсть ды лайшесть тетерненть кисэ. Илядо аварде, мерсь Иисус. Сон эзь куло, сон уды. Тетернесь кулось. Сынь теде содасть, секскак кармасть пейдеме Иисусонь лангсо. Иисус кудостонть весень панинзе, саизе тетерненть кедте ды серьгедсь: Тетерне, стяк! Тетернентень велявтсь оймесь, ды сон нейке стясь. Иисус кармавтсь сонзэ андомс. Тетерненть тетятне-аватне пек талакадсть. Иисус кармавтсь сынест киненьгак а ёвтнемс теде, мезе лиссь.